fuare cóhare biyá goijjé, uggúa morotfuaye biyá goijjé, morotfuaye biyá gorí baade yáto morotfua íba mori giyé goi, yáto morotfua íbaye maiyafua íbare sári felaiyé. Hé, to maiyafuaye areggúa zamai loiyé, éilla morotfuaye yó areggúa bou loiyé. Éttar mazé maiyafua zibá sári felaiyé dé maiyafua asé, íba zamai honnúar fúañti óibo? Eén hoiyóre ziyán sual goijjó, الجواب حامدا ومصليا, yíanor juab óilde Ahsanul Fatawa jild 9 mazé leké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah taala Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor murubbi ólor duare añí aram así, onora beggún aram asó buli acá gorí, aram táibar lai dua gorí. Uggúa báiye hásor mazé sual gorédde, hoóde huzur, añár bou uwá dáiye goi, dáiye goi de ottór mazé añáttu huzur thiañ yó loi giyé goi, 2-3 házar thiañ yó loi giyé goi. Te ehón añár sual óilde hoóde onoré diyan, ekkán sual óilde, bou uwáre añí no sári, no sári baade dáiye goi de óile, toi fore zere areggúa cóhar loi boiyé neriya. Yián ki neká areggúa morotfua loi ze zendilla goríbo, neká goríbo, yián ki sóhi óibo ki sóhi no óibo? Tat faine. Dui lombor mazé zaiyóre añár hodún thiañ loi giyé goi. Añár hodún thiañ loi giyé goi. Ei mazé thiañ ki maiyafua yó hoón nan ki hálal óibo náki háram óibo? الجواب حامدا ومصليا, yíanor juab óilde, 5 fara 1 fistar cúrur ayator mazé asé de, والمحصنات من النساء. والمحصنات من النساء mani, uwá maiyafuain gín Allah añárar uore háram goijjé, zin ar zonor nekár mazé asé. Ze maiyafuain ar zonor nekár mazé asé, maiyafuain hín añárálla buli ere háram. Zeilla niki agottú hoiyé cúa, yar cúrur ayator mazé, tuáñrar maáre tuáñrar uore háram gora giyé, tuáñrar bóinaindóre tuáñrar uore háram gora giyé, tuáñrar zíain, tuáñrar fuu ókkol, tuáñrar muúi ókkol, tuáñrar hóri, tuáñrar rozaima, íinoré háram gora giyé. Endilla, endilla, aite aite lasme Allah hoódde, uwá maiyafuain zin ar zonor nekár mazé asé, morotfuaye no sáre, íin tuáñralla háram en hoiyé Kuranor mazé. Ei hísabe tóile ze maiyafuare cóhare no sáre, eddur mazé maiyafua íbaye ar zon loi hóraf óiyore, areggúa zamai loiyore dáiye de óile, areggúa zamai loiyore neká goijjé de óile, neká yián sóhi no óibo, zindigi bór yián zena óibo de. Zena óibo de, neká sóhi no óibo. Hotá ene diya, ekkán hotá óilde yián. Ei hísabe Allah añáráre hás gorí endilla hámottu basai faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. No háre de óile cóharore hoiyore cóharottú hagos loi feliba. Hagos loi baade ze zaré neká goré taré goró. Hagos loibar agottún ar zon loi no zaiyó goi, ín zena óibo de, neká no óibo. Báiyor dui lombor sualor juab óilde, ze mallín niki, ze thiañgín niki 2-3 házar thiañ, ringgi thiañ, 2-3 házar thiañ maiyafuaye loi giyé goi, cóharor thiañ, cóhar hone horan gorí daibar cómot loi giyé goi, hé thiañ íinoré maiyafuaye hoón nan íballa hálal no óibo. Kiyá íin óilde cóharor hamani, cóharor hók. Cóharor hók hísabe cóharor thiañ cóharore di féla foribó. Zodi maiyafuaye no diyóre loi zaiyóre maiyafuaye hádde óile maiyafualla hálal no óibo. Kiyá cóhare íin háiballa maiyafuare ejazot no de yíanolla. Háiballa ejazot no de, daháti gorí cóharore zulum goríyore giyói thiañ yó loi giyé goi, maiyafualla thiañ yían hoón hálal no óibo. Kiyá hoilé dolil óilde Muslim Córif sáni mazé asé, لا يحل مال امرئ مسلم إلا بطيب نفسه. Uggúa maincór mal ar uggúa maincólla etún foijjonto hálal no óibo, zetún foijjonto niki doyaye kúci dile no de. Kúci dile zetún no de, etún foijjonto mal ín hoón nan ar zonolla hálal no óibo, en hoódde. Ei hísabe hás goríyore Allah añáráre háram hamanittú basai faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, añár bái sáb, onor mis fúnilam de. Onor sual óilde uggúa maiyafuare cóhare biyá goijjé, uggúa morotfuaye biyá goijjé, morotfuaye biyá gorí baade yáto morotfua íba mori giyé goi, yáto morotfua íbaye maiyafua íbare sári felaiyé. Hé, to maiyafuaye areggúa zamai loiyé. Éilla morotfuaye yó areggúa bou loiyé. Éttar mazé maiyafua zibá sári felaiyé dé maiyafua asé, íba zamai honnúar fúañti óibo? En hoiyóre ziyán sual goijjó, الجواب حامدا مصليا, yíanor juwab óilde, Ahsanul Fatawa jild 9 mazé lekédde, óde yíanor mutallek koul diyán. Zamai mori giyé dé óile, zamai mori baade maiyafuaye areggúa zamai loiyé dé óile, yíanor mutallek maiyafua híbare ki zamaiye mori giyé dé íbaye faibó, náki fisóttu uggúa zamai maiyafuaye loiyé dé íbaye faibó, e mutallek diyán hotá leikké. Ekkán leikké dé kiyán hoilé, foóila zamai zeggúa niki asé, foóila zamai faibó. Hotát fene ar koul asé dé, maiyafua íbare ektiyar diya zaibó, maiyafua íbaye foóila zamaire fosón gorédde óile foóila zamaire loit faribó, fisór zamaire fosón gorédde óile fisór zamaire loit faribó, maiyafuare ektiyar diya zaibó. Buijjón né hotá? Yar fore zamai zodi sári felaiyé, zamai, maiyafua íba areggúa zamai loiyé, morotfua areggúa bou loiyé dé óile, íba toó sual gorá no forer. Sári felaiyé dé óile íba óne ar honó morotfua íbar nekár mazé nái. Híbaye honó ar kiyamotor din honó sári felaiyé dé beçi íbare íte no faibó ar. Ze sári felaiyé íte no faibó. Sári baade forottú maiyafua íbare ze biya goijjé, zar átor mazé maiyafua íba tákkil, e zamai íbaye faibó dé. Affai né hotá, sári felaiyé dé óile neká báñgi giyói, neká báñgi giyói dé óile te ar no faibó, buijjó né hotá? Zar nekár mazé táki fere maiyafua íba entekal ói giyé, cóhar entekal ói giyé goi, e cóhar íbaye faibó dé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.